Nous sommes au 23 janvier 2023 et je suis très heureuse, hein, de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le ministre de la Communication, Jean-Emmanuel Ouedraogo, a apporté plus de précisions sur le départ des forces Barkhane Sabre du Burkina sur la télévision nationale. Il a indiqué que le Burkina Faso dénonce l'accord qui permet aux forces françaises d'être présentes au Burkina Faso et a poursuivi en indiquant qu'au stade actuel, le Burkina ne voit aucune raison pour que la France ne respecte pas les termes d'un accord que la France a elle-même signé. Selon Jean-Emmanuel Ouedraogo, le départ des soldats français du Burkina ne signifie pas que c'est la fin des relations diplomatiques entre le Burkina Faso et la France. Il dit être convaincu que ce départ ne laissera aucun vide car le Burkina Faso compte sur ses propres moyens pour gagner la guerre contre le terrorisme. L'armée burkinabé a fait le point des opérations de sécurisation du 15 décembre au 15 janvier 2023. Ce bilan révèle que dans la boucle du Mouhoun, une base terroriste a été détruite. Cela a permis de neutraliser 15 terroristes au cours de cet assaut. Les terroristes qui ont ôté la vie à un enseignant et à un religieux sur l'axe Tougan-Dédougou ont été neutralisés. Le 17 décembre dernier, le détachement de Silmangué a assuré une escorte de plus de 130 tonnes de vivres au profit des populations de Gorgagui. Le bilan précise également que des localités comme Sol 1, Arbinda, Titao, Solé et plusieurs autres localités au Sahel et dans la région de l'Est ont été ravitaillées. L'armée précise que des opérations militaires se poursuivent dans le but de ramener la quiétude. La Cour d'appel de Ouagadougou a reconnu coupable l'ex-directeur général de la Société industrielle de transformation d'acier au Burkina Faso, Sitab, Youssef Omaïz. Elle l'a condamné à 36 mois de prison, dont 12 mois ferme et une amende d'1 million de francs CFA. En plus de l'amende, l'ex-directeur général de la SITAB doit payer plus de 3 milliards 700 millions de francs CFA à titre de dommages et intérêts à la CITAB. D'autres co-accusés, dont la femme de l'ex-directeur général, ont été relaxés. Youssef Omaïz est accusé d'avoir créé des sociétés de transport immatriculées en son nom alors qu'il était toujours directeur général de la CITAB et avec le patrimoine de la CITAB. Il avait placé ses proches dans cette société qui devait concurrencer avec la CITAB. C'est tout pour ce Flash Info. Merci à vous qui nous avez suivis. Le Flash Info Amoré dans une présentation signée Soumaïla Arabo. Elle n paama taaba tẽne wã wotone n na n kẽ Savan TV kiiba koees wã d pʋʋsi la ne zaabre d na n tɩ sɩnga ne gos neera no-rɛɛsa mins ning n geta kiiba wã yelle rĩm talba Jean Emmanuel Ouedraogo n kõ vẽenem sẽn tũud ne Burkina Faso gos neera sẽn wilg fãras bala tɩ b bɩ kɩ tɩ b sodaasa lebe Fãrãns soolmẽ wã kiuugã yembr pʋgẽ wã. B wilgame tɩ yaa vẽenega ka leb n baoode wa fasẽng zĩ-kãngã Burkina Faso gos neerã sẽn kosg ninga wã a yaa bɛɛla vẽnse ka bɩ kɩɩsg ye. B sẽn gom tɩ wa tũu ne Fãrãns naaba Emmanuel Macron sẽn gom zaame n wilgi tɩ bãmb na n baooda wa vẽenem Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré nengẽ. Yaa rẽnda tɩ gos neerã no-rɛɛsa wilgi tɩ ra gãnega tõodã pʋga tɩ Burkina Faso sã n wa le pa rata wa Fãrãns sodaasã kaane b tõeme n wilg Fãrãs rãmba tɩ b tall b sodaas n looge. Yaa rẽnda t'a Jean Emmanuel Ouedraogo n wilgi tɩ Fãrãns sodaasã sẽn bool tɩ saabrã sẽn na n loog la bas Burkina Faso kaadẽ wã pa rat n wilgi tɩ Burkina Faso ne Fãrãnse zooda sɛɛme. Yaa na n ket n kẽnda taoore sodaasã bala la d pa rat kaane. B kẽnga taoore na n tɩ kenge nin-buiidã pɛlga tɩ b wilgame tɩ Fãrãns sodaasã sãn looge a pa na n sãam bũmb baa yembre a ka na n base wa võore Burkina n pa na n tõog n yẽde. B wilgame bala tɩ Burkina na n talla toorẽ sodaase ne VDP rãmba n tõ tãnsoab wẽnsã. Zĩ-kãngã Burkina Faso larme wã leb n maana gɛɛla kuiga yembre b sẽn tʋm ne tãnsoab n wẽnsa wotone yaa décembre kuigrã sẽn 15 n na n tãage janvier kuigrã sẽn 15 2023 yʋʋmdã pʋgẽ wotone wã. Wilgame tɩ b sẽn geele wilgame tɩ Boucle du Mouhoun pʋga n da b dedg sẽne wã b sẽega tãnsoab n wẽnsa põka yembre zĩ-kãngã kʋ bãmb 15 wotone. B kell n kẽnga taoore n tɩ vẽnege tɩ tãnsoab n wẽns ninsba n kʋ karen-saamã la b leb n kʋ mom-pɛɛrã wotone wã tuga ne nedg sʋkã. Burkina Faso sodaasã sɛ ne bãmb rãmbã. B wilgame tɩ décembre kuigrã sẽn 15 sẽn looge Silmage détachement wã sẽn yaa soda sulla sẽn be beene wã b yɩ sababo tɩ koodo na n kẽng Gorgadji wotone yaa tɔn 120. Gɛɛla pʋga b leb n paasame tɩ tẽmse wa sol Arbinda Titao solle b fãa paama wa sõngr wotone sẽn yit leta wã nengẽ rɩt la wɛɛngẽ. Région du Sahel la yaa wotone, région de l'Est meng yaa wotone tɩ leta wa sõngrã taame tɩ nin-buiidã lagme n paam koodo. Wilgame tɩ b na n kell n kẽnga ne tʋʋmdã taoore tɩ Burkina Faso paam laafɩ zãng-zãnga. D na n tɩ baasa ne Saribu kɔd roogẽ wã koɛɛg sẽn be beene lebg n bʋ wa Saribu kɔdbã sul sẽn boond tɩ cour d'appel b sɩbga a Omaïs Yusef wotone neda yɩ wakat sẽn looge Sitab tʋʋm noorã taoor soaba. Yaa rẽnda tɩ Sitab rãmbã ra gomda tɩ b sẽn wa n be Sitaba tʋʋm noorã taoore b n yãka tõog beene wotone n lebg n maan b toorẽ société la yaa zãmb n zĩnd tʋʋmdã pʋga. Cour d'appel la rãmb wilgame tɩ yaa sɩda bãmb bãngã n bala tɩ neda sɩd tʋma tʋʋmdã. Yaa rẽnda tɩ b yeele tɩ b na n pagb la yʋʋmã tãab bẽes roogo la kui 17 yʋʋmda yembrã la kãrem wotone yʋʋmã yiibã sẽn ketã yaa noor bãnga b na n leb n yao wa beegd yaoodo million yembre la b na n lebsa Sitab ligdã milliard a tãabo la million 90 wotone. B wilgame tɩ neba la b ra bood Salbu korbã taoore wa Omaisa Yusef pagã la basa bãmb rãmbã tɩ pa naag yella pʋg ye. D tẽege tɩ Sitaab rãmbã n dɩk yella n doglge a Omais Yusef wotone tɩ bũn-yɩlmẽ la sẽn wa n baasɛ woto wã. D pʋʋsa barka wẽna leb n kõd wakat tɩ d lem paam taaba.